Vwm Yaj ntaus nrog Txhim Muas lub rau kiag lawm. Tiam sis mus rau tom hav nyom lawm xyov seb puas yuav yeej kiag li. Muab tub lub nplawm los txog pem no twb yuav tuag lawm tsis yeej. Yim ntaus rau kiag ua yuav puag nram fab lawm thiab tsis yeej thiab. Tib no yog Kub Nyiaj Xyooj ntaus nrog Txooj Pov lub rau kiag lawm thiab ntag, haib tas tas ya plaws puag tom hav zoov lawm. Vwm Yaj ntaus nrog Txhim Muas lub rau kiag lawm thiab ntag, xav ua nws ploj ntais nram hav fab. Tseem kiv kiv tom no, Vwm Yaj yeej lawm. Sab Laj ntaus nrog A Mav lub rau kiag tab sis Sab Laj lub mus puag nram hav fab lawm thiab. Yau, tsis yeej. Tib no Yim Nom Phaj ntaus tsis rau. Rau kiag lawm ntag, Kub Nyiaj Xyooj ntaus kiag rau kiag Txos Lauj lub. Kiv tus yees tod yeej kiag lawm. Txos Lauj lub tuag kiag tom hav fab lawm. Zaum no Xais Lab tso tsis nyob saud tsis ntaus. Vwm Yaj ntaus nrog Txhim Muas lub rau kiag tsis rau. Xais Lab ntaus kiag rau kiag lawm tab sis mus nram hav fab lawm thiab tsis laib tsis yeej. Tub Txooj Pov lub tso kiag, Kub Nyiaj Xyooj ntaus kiag, rau kiag lawm thiab rov rov quav Kub Nyiaj Xyooj lub yeej kiag lawm. Yog haib mus no ces kuv tsis laib mus ntaus li las, kuv thaij movie twj ywm xwb lauj. Lawv mas ncaj tiag tiag li na, txij thaum kuv thaij movie los no xyov ua cas lawv yeej mus ncaj tas npaum thiab. Ne, rau kiag lawm thiab, Xais Lab lub ntaus nrog Yim Nom Phaj lub, tsis paub xyov leej twg lub yuav yeej. A Nais lub los ntaus kiag lawm tsis yeej thiab. Xais Lab lub yeej lawm, A Nais lub los yeej lawm thiab. Ntaus ncaj tas npaum li. Rau kiag lawm thiab, Vwm Yaj ntaus nrog Txhim Muas lub, Txhim Muas lub ploj ntais tom hav fab lawm. Zaum no A Nais ntaus tuaj tsis rau, Xais Lab ntaus kiag thiab tsis rau. Txav ntaus lub ntev ntev, Kub Nyiaj Xyooj ntaus kiag tuaj mus rau kiag lawm thiab ntag, Tub Txooj Pov lub nrov nrov puag tod lawm xwb. Ua ncaj tiag tiag. Zaum no mas yeej yog ncaj tshaj plaws na, peb team xws li ncaj tshaj plaws, kuv tsis laib mus ntaus li lawm, thaij rawv movie xwb. Ntshe kuv yuav thaij ib hnub kag, nej ntaus ncaj tas npaum no na. Thaum twg lawv npeev tas mas kuv mam mus ntaus xwb os, kuv yog tus maum pha. Rau kiag tab sis mus puag nram hav fab tsis yeej. Xais Lab lub ntaus tuaj lawm tsis rau. Zaum no Tub Txooj Pov yuav tso rau Vwm Yaj ntaus. Tsis rau los rau, rau kiag tiam sis tsis paub tias xyov sem puas yuav yeej. Cia nkawd sem saib puas yeej. Tus tso ua ib siab txhom lawm, cia rau tus yeej yog tus ntaus. Rau kiag lawm thiab, o yau! Ya mus ti nkaus puag tom cov khaub ncaws, qab khaub ncaws puag tod lawm, deb kawg nkaus, ya plaws thiab, o yau, yog pem mas yuav luag tsis dhau thiab. Txhim Muas tso kiag, Xais Lab ntaus tuaj mus tsis rau. Ua tso tsis nyob saud lawv tsis ntaus, muab tav los tsis ntaus. Txos Lauj tso kiag Txos Lauj lub lawm, Vwm Yaj ntaus tuaj mus, rau kiag lawm thiab tiam sis nkag tau fab ib yam nkaus. Tus ntaus yeej, Vwm Yaj yeej, Txos Lauj lub tuag ua ntej lawm. Tso tsis nyob saum ntaub lawv tsis ntaus, tso dub lub tshiab, Txhim Muas tso plhuav los, Kub Nyiaj Xyooj Yaj ntaus kiag tuaj rau kiag lawm tiam sis Kub lub mus tom fab lawm, ces tsis pom lawm ces swb lawm xwb. Ua li tshuav ob yawg ntawm no xws li Xais Lab thiab Yim thiab A Nais thiab ua tsis yog lawm. Vwm Yaj, tso tso, leej twg yog tus ntaus ua ntej? Xais Lab ntaus kiag, Txhim Muas lub rau kiag lawm thiab ntag, haib tiag tiag, wow! Xais Lab lub tsis yeej, Txhim Muas lub kiv dhau lawm. Tsov tsis nyob saum daim ntaub saud li, lub tub lub ntev dhau lawm, tsov ces qaij ces khiav lawm xwb. Muab tsov zeb tas npaum li ces ntshe yuav ua qhev tas li xwb lauj. Kuj yog ib nyuag ncua puag nram no tuaj mus thiab na, xws li muaj pab mas li 8 ham 10 mev lawm thiab, tiam sis mas yeej ntaus ncaj kawg nkaus li. Tso lub me me rau xwb, vim hais tias yog tom no me heev lawm no, ces yog tom no tsis kam ntaus lub loj, rau kiag tsis raug. Thib no kuv na thib ntau lawm, koj los tuav. Kuv yog tus mus pha tsa nees sawv rov qab los ntaus xwb. Tus nram no lawm tus yuav ntaus na. Rau kiag lawm thiab ntag. Tsis siab sim puas yeej. Yeej lawm.